see probleem, mis me siia lahendama tuleme, on see, et kuidas me sellest Daciast saame teha mobiilse kontori. Üks võimalus on proovida siin esiistmel hakkama saada. Aga no isegi kui selle läpaka kuidagi niimoodi saab, siis ega me saame kõik ju sellest aru, et niimoodi võib pool tundi tööd teha, aga tervet tööpäeva niimoodi ikkagi ei õnnestu. Et jääb see rool siia ette, on ebamugav. Variant on siin siis kõrval proovida. Siin ei ole seda rooli. Natukene on mugavam, aga ikkagi on see sama häda, et siin põlvede peal ja sukest lisamonitori või ekraani võimalust ei ole. Mis me nüüd siis teeme, on see, et võtame kõigepealt ära selle tagumise istme, sellepärast, et meil seda magamisosa on nagu nii vaja. Ja siis, nagu enne ütlesin, keerame selle tooli teistpidi. Kas see meil üldse õnnestub? Seda me ju ei tea, aga hakkamegi vaikselt toimetama ja äkki siis päeva lõpuks on meil ka plaan, kuidas me siin autos elatud saame. Need ära. Siis tegelikult see käib väga kergesti ära. See tuleb siit lihtsalt üles tõmmata. Et siin all taga on 2 polti ja siis tegelikult siin mõlemal pool ees on ka kummalgi pool 2 tükki, et kruuvime need ära, saame istmed kätte. No siin on 2 varianti, et kas me üritame selle siinid jätta sinna paika ja üritame ta mingid lukustid maha võtta ja laseme ta nende alumiste siinide pealt maha. Keerame istme ümber. Juhtmed ei ulata teisele poole. Okei. Istet teistpidi keerata. No ainuke variant on siis pistiks lahti võtta. Lahti, aga see ei ulata, jah? Mingi õhutus, mingi värk või? Siin on siit pistikust saaks lahti. No sealt saab ühe lahti. Ja siit saab teise. Ja saab selle kätte kõik. Tuleb siia nii välja. Mul on tõmmunud. Peab olema 1,35 m. Peaks jääma. Tuleneb ära. Praegu istme ümber tehta ja seljatugi arvestada, siis saame siit 80 ainult. Kas ta üldse tuleb 80, võib-olla 75. 80-ga jääb seljatugi püstigi veel. Aga püsti asendis sa ei tööta 90 kraadi istme suhtes. Ei tööta see plaan? See ei tööta. Me saame siis niimoodi istu veel korra siia. Ja no me juba saame aru, et see asi ei tööta. Tuleb siis korra. Ma võin öelda, kuule 80 on siin. Siis sul jalad peavad põhimõtteliselt vastu seda istut olema. Niimoodi. Ja juba jalalaba siin on 95 peal. Ehk siis see plaan on cancelis. Häda pärast võib-olla saaks ka siin esiistmel hakkama, aga see magamisosa peab nagu nii tegema. Toimetame sellega edasi ja siis vaatame, mis saab. Tegelikult jumala kõrge. No on jah, ta teeb kõik keerab persena. No ma tean, mis tüübid teinud on see, et nad panevad siia vineerplaadi siia peale ja see vineerplaat jääb siia vastu siis nagu toetab või kuidagi. Ja väidetavalt see vahe siin on pea 2 meetrit, et saab see magada, aga ta on Ma praegu mõtlen, et kui saaks kasutada seda niipidi, kui ta on täitsa ees, saad, kui vineerplaat siia peale ehitada, siis sa saad ka seljatoena seda kasutada, et niipidi ta on. No ma ei tea, see selles mõttes, et no okei, oletame, et istud siin on, no aga see ei ole ju nagu istuks mingisuguse kuradi
matkatoolis, noh. Seljal vaata seda ergonoomikat ja seda ei ole, ta on see tagumine ots ju. Pluss sa ei saa seda kõrgust reguleerida, pluss sa tahapoole sa ei saa seda ainult ettepoole ja üks variant oli see, et kui jätaks ühe mingi tagaistme alles, siis see annab siin vaata igast ruumi asju nagu teha, on ju. Aga siis see on jälle, siis see oli vaata kahene, on ju. Kahest ei taha ju alles jätta, see on liiga suur. Kas sul tagaiste, sul ei lähe sinna tahapoole ka see tagaiste? Taha see ei anna ka niipidi ka reguleerida. Jaa, oleks ta vaata. See oleks niipidi, jah, ta on ikkagi istud. Aga siin on kaks asja, et siin üks küsimus on magamine ja teine küsimus on see töö tegemine. Ja. Ma arvan, magamine on nagu lihtsamini lahendatav, sellepärast, et viskad nagu suvalt vaata sirgeks ja on korras, on ju, paned siia selle plaadi. Aga võib-olla see töö tegemine siis ongi, et peab seal ees istuma, sest siis on vaata jalgadel ka ruumi. Siis jah, sul on õigus, muidu istub siin niimoodi. Oota, sul see mõõdulint oli kus kohas? Palju seda? Ma ei tea, ütleme jalad lähevad kuskil sinna on. Sealt ääres siia on 92, ma olen 83. Ütleme, et saab magatud, seepärast sa nagunii ju vaata, oled seal kägaris, ega sa ei maga ju niimoodi, et sa lööd ennast lipuks, on ju. Okei, ütleme, et saab. Nüüd on see töökoha küsimus nagu, kas sa ei tea, kus istuda või? Kannatab. Opa, nii. Pea laes. Ei esiteks vaata, pea on laes on ju. Ja teiseks on niimoodi, et vaata, kui sa kodus diivani peal istud, siis ta on, vaata, selg on sul tagumik ja selg ei ole nii järsu nagu nurga all on ju. Praegu nagu siin istud, siis on selja tugi on nagu liiga järsku, vaata, tahaks nagu tahapoole, sest tegelikult siuke, et ta on niimoodi on ju. Ja siis selg on vaata niimoodi jõledalt kronksus siin. Et niimoodi ei istu, pigem teeks teistmoodi niimoodi, et teed ise istme peal. Niimoodi ei tee. Siis üks variant oleks veel see, et see originaalselg ei olnud vaata reguleeritav on ju. See on jah nagu alustus. Aga hakata siia nüüd leiutama mingisugust taurit, see ka ei tööta. Ainuke variant on veel see, et siia paneb selle kahese istme tagasi ja siis saab istuda tagaistme peal ja saab selle ette lükata, siis võidab nii palju ruumi, et sul ei ole seda kuradimaa ees seda. Mul siiamaani oli kogu aeg mõte see, et äkki õnnestub teha ikkagi siuke rohkem töö tegemise koht on ju. Isegi vaatan see lisamonitor. Me ei suuda seda isegi praegu niimoodi tööle panna, et on lihtsalt läpakas üles. Rääkimata siis kuradi monitorist. Sest ainuke asi, mis see annaks, kui läheks selle tagu istme teooria peale, on see, et jah, võidaks nagu ei kaotaks selles ergonoomikas on ju, et sa ei saa seda taguistet rullida. Aga sa võidad selles, et sul on selle esiistme arvelt on nagu ruumi, mis sul see ees konsool ära võtab on ju. Mis teoreetiliselt loob nagu selle võimaluse, et sa saad siia ehitada vaata mingisuguse siukse laua mingi mehhanismi või konstrui. Vaata nagu seal matkabussides asjades on, et sul on kokku klapitav ja siis tõstad nagu sülle on ju. Sest ega see ka ei tööta, et sul on läpakas süles. Sellepärast sul põlved on vaata niivõrd palju allpool ja sa vaatad kogu aeg nagu näoga maha. Et sa pead läpaka ka tõstma, siis kui sa iga päev töötad, siis sul monitorid on tegelikult silmade kõrgusel. Ehk siin ees istudes tekib see teema, et läpaks tuleb panna kuhugile. Sa ei saa teda süles hoida. Et see taga teeks selle nagu lihtsamaks, et mul on see kuvari hoidja ka on ju. Et siis saab siia alla, saab igast asju ehitada, saad selle nagu sülle tõmmata ette.
ja nüüd on küsimus, et kumb on nagu olulisem, kas see, et sul on selja taga on see Dacia tagaiste, noh nii nagu ta on ju, aga ta on istutav ja sa saad potentsiaalselt mängida selle lisamonitoriga, saad selle läpaka tõsta niimoodi, et ta ei ole sul süles on ju, või on see, et ta sul on ees ja saad istet regullida. Või siis on variant, et paneb selle käpaga sinna ette, et teeb ette lihtsalt sükane läpaka nagu aluse. Võtab arvutitooli ja võtab jala alt ära või? Mingi vanem arvutitooli ja siis võtab selle jalaosa ära ja paneb poltidega kuskile. No põhimõtteliselt siia põhja külge kinni. Jah, no kuskile on ju. Ja siis sa istudki enamuse päevast istud selle arvutitooli peal, kus sa nagunii oled harjunud istuma, mis on mugav ja ergonoomiline on ju. Ja sul monitori saad omal selle käpaga ligidal tõmmata. Ja vaja on siis, lähed siia juhi taha magama. Ma arvan, selle plaan hakkab jumet võtma juba nagu noh. Tegelikult seda ei ole meil ju üldse vaja. Noh, isegi praegu võib mõelda, et okei, las ta häda pärast siis olla on ja noh, magamise plaanis jääb siin kõik ju samaks. Nii. Ütleme siin niimoodi istud on ju. Sa istud eespoolgi. No jah, ma lihtsalt ei taha siia need ogade otsa istuda. Niimoodi. No, jalgadel iseenesest ruumi on, see on kõrgemal ja nüüd on see monitori küsimus on. Ma arvan, et selle konstrui mõtleb ikka kuidagi välja, kuidas selle siia kinni panna. Me mõtleme välja. On üldse vaja hakata seda istet ära mõtlema, et kas ta annab meile nagu nii palju juurde või? Noh, see on siin. Ta annab juurde kolapinda. Okei, kurat, siin külm hakkab see veiki peal istudes. Me peaks selle arvutitooli kõigepealt paika saama. Ei no arvutitooli ma lähen kohe koju, kohe. Sa saad jala alt ära. No mul on üks varutool, mis mul kodus on. Mul lastel on 2 tükki seal. Et ma võin võtta selle tooli ja kohe küljest ära kruida. See ei ole probleem. Noh, me oleme lahendusele lähemal, kui me olime hommikul. See on võib-olla ainuke positiivne asi, mis täna kaasa võtta. Tükk aega lammutanud, aga... Aga ega seda muud moodi ei saagi teada. Ei, ma tean jah.